Haˍ lo, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi leh, ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ, August ha pa 21 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, nuˇ nyi, ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve bon hkawˇ lehˬ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 12 tehꞈ 17 hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ leh, nawˬ hui daꞈ kehˬ ve leh yawˇ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve hk'e, chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Ha k'aˉ puiˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, nyi ma taˍ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve leh nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ-oꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ veuꞈ deh taˍ-oꞈ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ hpehˇ tsuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ piˇ lawˬ-oꞈ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ to teˇ to tiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ leh co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'a maˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ maˍ daꞈ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ te-oˆ. Yawˇ htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ geh g'a yuˬ k'ai cawˇ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ, 2000 hk'awꞈ biˇ ve pa taw, 2000 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ teˇ maˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ ciˇ tuˬ lo te leh venˇ yanˍ goˬ lo, teˇ hpaˍ hpaˍ mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ k'ai ve, teˇ hpaˍ hpaˍ caꞈ poˍ ciˇ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ ca kaꞈ, mawˇ teˇ hpaˍ g'awˇ doˆ leh caꞈ poˍ laˬ maꞈ htaꞈ g'a leh caꞈ poˍ ciˇ leh k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ ve caꞈ poˍ k'oˆ ve chi, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ caꞈ poˍ g'a ciˇ tuˬ ve haˍ jaˇ ve pa taw, caꞈ poˍ hk'aw lo mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve mawˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ pawˆ k'o maˇ g'a laˇ ve cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui caꞈ poˍ ciˇ leh hehˇ hoˇ lo yaꞈ e ve, hehˇ hoˇ lo yaꞈ e leh oˇ kaˬ lo gaˬ leh ngaˬ hui ve mawˇ tawˆ la ve htaꞈ lawˇ haꞈ yuˬ a teˇ htaˇ, mawˇ hk'a peu-eˬ shu yuˬ k'ai peuˬ, ngaˬ hui ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ mawˬ. Chi pa taw, mvuhˇ ciˇ tuˬ paˉ ve caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ lo shiˍ daꞈ ve chaw htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, Uˉ daꞈ ye-oˬ, ngaˬ hui ve mawˇ maˇ gaˬ la mawˬ k'oˆ ma hk'aˬ hk'e te ve naˍ ciˉ nyi a nyi. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui paˉ lo liꞈ behˬ kaˆ k'oˆ ve haꞈ mawˇ haꞈ yuˬ tuˬ ve laꞈ maꞈ ehˉ awˬ g'a ve law. Oˇ ve k'o, oˇ ve naˍ baꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ a htaˇ, yawˇ ca nyi, Oˇ, mvuhˇ ciˇ tuˬ lo teh ve law, mvuhˇ ciˇ tuˬ teh ve law. Nawˬ ve teˇ meh awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'aˬ hk'a biˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ k'awꞈ k'awꞈ laˬ ve chaw htaꞈ feu laˇ mehˍ k'oˆ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ k'awꞈ k'awꞈ laˬ ve chaw htaꞈ feu laˇ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui taoˍ nyiˇ lo gaˬ e ve awˬ tehˬ lo g'a haˉ ve, taoˍ nyiˇ lo te leh, teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi k'awꞈ laˬ ve htaꞈ te leh, oˇ miˇ htiˇ laˬ lo k'awꞈ k'ai ve, taoˍ nyiˇ lo haˉ ve, jehˇ ve, caˇ ve, zuhꞈ ve, k'ai ve, laˬ ve, miˇ htiˇ laˬ lo k'ai ve, oˇ te haˉ leh yanˍ goˬ lo k'awꞈ yaꞈ e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, veuꞈ k'aˉ veuꞈ a ve, chi ve ceh yoˬ hkehˉ sheˍ. Ngaˬ hui maˆ puˍ teˍ leh ngaˬ hui hpu pfuhˇ a pa taw vuiˬ caˇ vuiˬ lawˬ g'a sheˍ naˉ, veuꞈ k'aˉ teˇ hpaˍ leh yehˇ hk'eun teˇ hpaˍ leh, oˇ mawˇ hk'aw keu teh ve pa taw, mawˇ yanˍ goˬ lo shu yuˬ teh laˇ ve g'a ve, chi hk'e ve kaꞈ g'a hpuˇ jaw taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ ve caꞈ poˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn, ngaˬ hui yaꞈ k'aw k'ai ve chaw teˇ g'aˇ le le shiˍ ve, g'a haˉ ve yoˬ, awˬ nyi awˬ yaˇ mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui geh maˇ paˇ maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a yuˬ k'ai tuˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ k'ai ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ, baˆ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui maˆ puˍ teˍ ID card g'a yuˬ ve, nyiˇ, pehꞈ shaˍ g'a pfuhˇ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ oˇ htaˇ pehꞈ shaˍ pfuhˇ toˇ ve, yaꞈ nyi awˬ co k'o pehꞈ shaˍ hpu htawˇ g'euˆ maˇ pfuhˇ toˇ naˉ, credit card teˇ hpaˍ ceh, ATM card ehˉ ceh hpu keu ve, card ehˉ ceh pfuhˇ toˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o, baˬ liꞈ k'oˆ g'a pfuhˇ toˇ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chaw hpu leh baˬ liꞈ k'oˆ g'a pfuhˇ toˇ ve, hpu keu ve card tcuhˉ tcuhˬ maˇ yehˇ g'a sheˍ pa taw le. Oˇ k'o, naˍ baꞈ nyiˇ k'o hpu, maˇ heˆ k'o bon laꞈ maꞈ hpu keu ve card ehˉ yuˬ laˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ teˇ nyi le le yehˇ ve naˆ tsuhˇ. Ngaˬ k'o mvuhˇ shawˉ tu la k'o, awˬ suhˍ mvuh ve cawˬ ve pa taw, awˬ suhˍ mvuh maˇ mvuh tuˬ ve naˆ tsuhˇ g'a dawˬ ve, nyiˇ awˉ hk'awꞈ htaˇ taˍ dawˬ ve k'o, yaꞈ nyi k'o mvuh naˉ, teˇ shawˉ le le g'a dawˬ ve naˆ tsuhˇ, mvuhˇ shawˉ dawˬ tuˬ ve naˆ tsuhˇ, awˬ fuiˉ naˬ hk'e pa taw nawˬ ve awˬ fuiˉ maˇ naˬ tuˬ ve naˬ laˇ k'o dawˬ tuˬ ve naˆ tsuhˇ, maˇ pfuhˇ maˇ hpehꞈ hk'awꞈ k'ai kaꞈ, awˬ suhˍ naˆ tsuhˇ, awˬ fuiˉ naˆ tsuhˇ g'a pfuhˇ ve hk'e le, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ naˉ naˆ tsuhˇ g'a pfuhˇ ve k'o, awˉ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui ve veuꞈ k'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ veuꞈ zuhꞈ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ veuꞈ zuhꞈ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ g'a keu ve, veuꞈ chehˇ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ g'a keu ve, Oˇ k'o, bon maˍ tuˬ ve mehˆ k'o shu geh k'ai k'o veuꞈ tuˬ ve kehˬ lehˬ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ hk'a ceh g'a nyi keu ve naˉ. Oˇ k'o, ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ tsuhˇ tuˬ ve, lehˬ paˇ tcuhˆ geh tuˬ ve, ciˍ htuiˍ tuˬ ve, lehˬ mehˆ hpfuhˇ shiˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, oˉ k'oˍ mvuh peuˬ tuˬ ve, laꞈ shiˍ k'uˉ nuˆ tuˬ ve, hpaˉ ceꞈ teˇ hpaˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui maˇ paˇ maˇ hpehꞈ le. G'a yuˬ k'ai ve hawˍ tehˬ lo haˉ ve tiˉ k'o chi hk'e maˇ loˍ g'a, chi hk'e g'a yuˬ toˇ ve. Peuˬ k'o yaꞈ k'aw k'ai k'oˆ ve pa taw nawˬ caꞈ poˍ lehˬ maꞈ kaˇ-oˬ laˇ, bus laꞈ maꞈ kaˇ-oˬ laˇ, aˬ miˍ lawˬ ciˇ tuˬ ve laꞈ maꞈ kaˇ-oˬ laˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ, nawˬ ve kanˇ nawˬ ciˇ k'ai ve yoˬ, g'aꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ k'o, kanˇ awˬ hk'aw naˍ maˇ cawˬ laˇ. Nawˬ ve kanˇ awˬ hk'aw iˉ kaˆ chi nyi a nyi iˉ kaˆ cawˬ sheˍ laˇ, fiˍ laˇ-oˬ laˇ. Nawˬ ve kanˇ gaˇ yawˇ mvuhˇ haw cawˬ laˇ. Nawˬ ve kanˇ awˬ hawˉ paˉ teˇ caˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Lehˬ kanˇ gaˇ yaw teˇ hpaˍ cawˇ maˇ cawˇ ve a leh meh hk'a leh nyi-oˬ laˇ. A shu yawˇ ve kanˇ k'o yawˇ hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ. Chi awˬ maˇ paˇ leh maˇ hpehꞈ yaꞈ k'aw k'ai ve teˇ yanˇ, chi ve leuˉ-aˉ k'o lehˬ, oˇ, tuꞈ jaˇ ve le. Teˇ nyi le te chehˇ ve, teˇ nyi le yehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ pon haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Shaˍ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ yuˬ lo k'aw shaˍ bawˆ-e yoˬ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ mvuhˇ yeˬ hpaˇ, yawˇ ve naˆ, yawˇ ve naˆ meuˍ, yawˇ ve naˆ shiˍ, oˇ k'o yawˇ ve maꞈ tehˆ, aˉ htaw daꞈ miˇ, aˬ miˍ teˇ hpaˍ maˇ pfuhˇ pfuhˇ-e, aˉ lehꞈ le, chi teˇ hpaˍ maˇ pfuhˇ pfuhˇ-e te leh shaˍ bawˆ kuiˬ k'ai k'o lehˬ, yawˇ chi teˇ pawˆ shaˍ bawˆ-e ve yawˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ mvuhˇ hpeꞈ lo taˆ-e ve caꞈ poˍ lonˉ naˉ, NASA awˬ moˍ, NASA awˬ moˍ kaꞈ, caꞈ poˍ teˇ hkeh hpehˇ taˆ-e yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw caꞈ poˍ hk'aw lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, awˬ baˬ awˬ caˉ daꞈ ve ca maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le shiˍ paˍ puiˉ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chaꞈ nyi htaˇ, OK k'oˆ htaˇ, hpehˇ taˆ ve hk'e kaꞈ luˬ ve sheˆ ve cawˬ la puiˉ sheˍ. K'oˆ gaˇ ve teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo loꞈ-e yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui OK hpehꞈ-aw laˇ, OK, OK hpehꞈ chehˇ-aw laˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve. Teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ leh hk'a lehꞈ gu taˍ-oˬ laˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a gu leh g'a te taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 12 leh 17 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ veuꞈ daꞈ leh maˇ hpfuhˇ k'ai k'o, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ngaˬ hui awˬ pon OK maˇ hpehꞈ. OK hpehꞈ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma lawˬ leh awˉ peu teˇ maˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh shu htaꞈ awˬ bon te piˇ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ leh shu htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ ve nyi ma nawˬ hk'aw pfuhˇ keu pfuhˇ-aˬ laˇ ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ pon shu htaꞈ ha k'aˉ leh awˬ bon te piˇ awˬ lawn k'o, nawˬ g'a hpuˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ nawˬ hk'aw lo cawˬ laˇ. Nyi ma teˇ maˬ, nyi ma nehˬ lehˬ ve leh nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ lehˬ ve leh nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, nyi ma kaꞈ nehˬ lehˬ g'a taˍ ve, nyi ma kaꞈ nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ g'a cawˬ ve k'o, nyi ma kaꞈ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve chi nawˬ hk'aw cawˬ laˇ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon chi ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ yeunˇ hkanˍ g'a-oˬ laˇ shu. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ hkawˇ cawˬ ve sha hpawˇ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ kaˬ lo nawˬ yeunˇ hkanˍ g'a-oˬ laˇ. Yeunˇ hkanˍ ve kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo dawˆ k'ai. Awˇ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ taˍ kuiˬ caˇ cawˬ la k'o, na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ g'a-oˬ laˇ. Venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ taˍ tuˬ laˇ, a yeˇ yuˬ tuˬ laˇ mehˆ k'o, na g'a piˇ leh nawˬ venˇbaˆ hpehˇ tuˬ laˇ. Shu htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ taˍ kuiˬ mawˬ la k'o, venˇbaˆ maˇ taˍ leh na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ tuˬ ve nyi ma nawˬ g'a pfuhˇ k'ai tuˬ ve, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ keu taˍ-oˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve ceˇ. Awˬ na lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve chaw hpeh tsuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ve dawˇ sha ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ bon shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a yuˬ k'ai ve yoˬ. K'o, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi nawˬ k'a tuˬ awˬ pon, nawˬ hk'aˬ teˇ poꞈ hk'aˬ ve teˇ maˬ htaꞈ nawˬ nyi ma awˬ hk'aw by heart maˇ nyi nyi nawˬ k'a g'a-oˬ le. Nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, shu aꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ tuˬ ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh te-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh te-oˬ. Laˇ hoꞈ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve leuˇ chawˇ cawˬ leh g'awˆ chawˇ maˇ cawˬ. Awˬ na awˬ lo ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ-a k'o, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ shu ca chiˇ laˇ maˇ g'a, ca ngaˍ laˇ maˇ g'a, ca piˇ laˇ maˇ g'a, nawˬ ngaˬ awˬ to peu g'a yuˬ k'ai tuˬ ve, g'a pfuhˇ taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai k'o, nawˬ g'a hpuˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ suhˉ ve hk'aw taˍ ve yaꞈ k'aw, hpa daw hk'aw taˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ceh, maˇ dawˇ maˇ haꞈ awˬ paˇ awˬ keu laꞈ sheh hta leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'oˆ nawˬ k'ai tuˬ, ceh tiˉ nawˬ dawˇ ve laˇ? Maˇ heˆ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ nawˬ maˇ hpuˇ gaˇ ve, nawˬ maˇ mawˬ gaˇ ve, nawˬ maˇ shiˍ gaˇ ve, nawˬ maˇ hkanˍ gaˇ ve, nawˬ awˬ chawˇ maˇ te gaˇ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve. Chi hk'e ve awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaꞈ sheh k'oˆ taˍ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ nyi ma taˍ hk'aˇ chi ve htaꞈ maˇ veuꞈ deh leh maˇ pfuhˇ k'ai taˍ k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ taw mehˆ teˇ taw shu aꞈ beuꞈ tuˬ yoˬ. Shu aꞈ deˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Shu aꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve yaꞈ k'aw hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi, chaw tuˍ hpfuh hk'e leˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw tuˍ hpfuh k'oˆ ve chaw maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve. K'o ngaˬ hui k'ai kuiˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw, chaw tuˍ kuiˬ awˬ hk'aw le ve chaꞈ ve chiˆ ve chaw, chaꞈ ve chiˆ ve htaꞈ k'oˆ ve yaw ve, chaꞈ ve chiˆ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ shaˉ maˇ daꞈ ve, chaw tuˍ hpfuh k'oˆ laˇ k'o awˬ shaˉ maˇ daꞈ. Awˬ kuiˉ awˬ behˬ hk'a peuˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo cawˬ ve, awˬ kuiˉ kuiˉ nuˬ nuˬ kaꞈ cawˬ ve. Nawˬ g'a awˬ chawˇ g'a te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ meh maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, sha taˇ maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo shu k'oˆ ve shu yaw ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ. Oˇ hk'e ve kaꞈ nawˬ awˬ chawˇ g'a te tuˬ ve k'o, chaw tuˍ hpfuh k'oˆ ve chaw hk'aiˬ ve awˬ ha chehˇ kuiˬ, tawꞈ chehˇ kuiˬ, neˇ chehˇ kuiˬ naˉ hteˇ k'oˆ k'o le. Tawꞈ chehˇ ve, tawꞈ chehˇ ve, neˇ chehˇ ve, maˇ daꞈ ve teˇ g'uiˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve k'o le. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ haiˬ ve htaꞈ te tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve, chaw chi hk'e teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o g'a hpuˇ tuˬ cawˬ ve hk'e le. Chaw tuˍ kuiˬ k'oˆ ve chaw, shu hawˍ kaˆ meuˬ leh hawˍ leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ kuiˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve chaw tuˍ hpfuh hk'e le tehꞈ k'oˆ ve tawˇ pa haˉ yehˬ ve chi hk'e le ve laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ chu tcuhˍ laˇ k'o aˉ chu yuˬ piˇ k'oˆ ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve kaꞈ, chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, suhˉ k'oˍ pa k'awꞈ k'o aˉ taˍ k'aꞈ k'awehꞈ ve te leh g'a te juˆ ve k'oˆ ve cawˬ ve, ceh pa shu hk'aˬ hk'e te k'o nawˬ chi hk'e te k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ heˆ. Suhˉ k'oˍ k'awꞈ ve htaꞈ aˉ taˍ k'awehꞈ ve te g'a te shi keu ve, iˉ chu htaꞈ la k'o iˉ chu g'a te piˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o chi hk'e g'a te ve k'oˆ ve maˍ laˇ ve chaw mawˇ hkawˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ yoˬ. Nyi ma sha tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ha k'aˇ ve hk'aw ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nyi bawˬ laˇ ve chaw cawˬ k'o kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ ngaˬ nyi bawˬ ve, aˬ htoꞈ ma nyi bawˬ ve le. Yawˇ nyi bawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ teꞈ te leh gu leh pa leh ha lehˬ ha k'a te k'ai g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ cawˬ haˍ ve tehꞈ kaꞈ a yeˇ maˇ taˍ laˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve, nawˬ cawˬ haˍ ve nawˬ hk'aˬ ma te kaꞈ nawˬ a yeˇ maˇ teh ve, nawˬ cawˬ ve tehꞈ maˇ dawˇ laˇ chaw teˇ hpaˍ mawˬ htaˇ, nawˬ hkui sheh hk'oˆ nawˬ huˉ yeˬ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a cawˬ la piˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, a teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw k'awꞈ ve g'a k'ai tuˬ ve, hteˇ ve g'a hk'aˬ hk'e g'a k'ai tuˬ ve, hk'aˬ hk'e ve chaw kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a g'a piˇ, g'a mawˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ. Yaꞈ k'aw teˇ pawˆ k'ai te k'o ngaˬ hui geh maˇ paˇ k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a lehꞈ yuˬ k'ai taˍ k'o, yaꞈ k'aw k'ai htaˇ veuꞈ k'aˇ maˇ paˇ kaꞈ hpfuhˇ pfuhˇ k'o hk'a peu-eˬ hpehꞈ g'a ve k'oˆ hk'e le naˉ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o hk'a peu-eˬ g'a hpehꞈ tsaꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ k'aw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ leh Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'a lehˬ teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a pfuhˇ toˇ a tuˬ ve a, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ ve, nyi ma shu yawˇ to nyi ma nehˬ leh taˍ ve, nyi ma kaꞈ nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e te cawˬ ve, nyi ma kaꞈ dawˇ tzuhˬ gaˇ zuhˬ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yeunˇ hkanˍ ve, venˇbaˆ taˍ kuiˬ cawˬ kaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve, shu htaꞈ haꞈ piˇ g'a ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha ve htaꞈ cawˬ tcuh ve, awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te hk'awꞈ piˇ piˇ ve nyi ma cawˬ ve, chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve leh, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, ngaˬ hui awˬ pon maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw hkanˍ yuˬ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'o, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teꞈ chiˉ pa haˉ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a mvuhˇ hk'a peu-eˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawehˬ te leh yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai k'o, chiˇ mvuh shehˍ hpaˇ k'oˆ k'oˆ a ve hk'e le, yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te chehˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ nyi ma chi teˇ hpaˍ maˇ pfuhˇ k'ai k'ai te leh a shaꞈ teꞈ k'o lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca tawˆ la maˇ hpehꞈ. Zuhꞈ tu la leh chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo k'ai yoˬ tehꞈ k'o, ngaˬ hui teˇ to teˇ leh ngaˬ hui nyi sha ve, daꞈ kehˬ ve, a shu yawˇ awˬ to yaꞈ taw tuˬ htaꞈ beh faˉ g'a ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh, nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ hk'a ceꞈ keu taˍ leh, g'a k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ k'ai piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ ve pa taw, nyi ma taˍ hk'aˇ chi pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˆ. Ngaˬ hui yuˬ k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ yuˬ k'ai leh leuˇ taˍ ve k'o, haˆ k'awꞈ g'awˇ doˆ sheˍ. Shawˉ zuhꞈ tu la k'o, dawˇ nyi yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma loˍ ve k'o, nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw k'ai oˇ biˇ-oˬ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, ha lehˬ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ leuˇ piˇ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw k'ai htaˇ ngaˬ hui g'a pfuhˇ k'ai g'a faˍ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon loˍ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ hpehꞈ tuˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a k'awꞈ henˇ yuˬ peuˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh hk'aw lo, venˇ hk'aw lo, laˇ awˬ hk'aw lo ca guiˇ toˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ lo nawˉ po teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh ngaˇ ca biˇ toˇ ve ca pyawˬ toˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi hpehꞈ pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui veuꞈ deh cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve pa taw, teˇ nyi ma ve htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi hk'aˇ suh jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ-oˆ. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te leh taˇ pyawˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ caˉ leh, yawˇ ve nyi ma htaꞈ nawˬ gu laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ maˬ kaꞈ maˇ teh taˉ leh, teˇ nyi le le teˇ yanˇ le veuꞈ deh taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ mehˆ suhˍ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon cawˬ hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ gu chehˇ htaˇ, yaꞈ sheh bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh k'ai tuˬ taˇ leuˇ mehˍ. Nyi ma taˍ hk'aˇ chi hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh k'ai leh ha lehˬ jaˇ ve pyawˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ.